El Observatorio de Aves Kiekari es un espacio y un esfuerzo dedicado a la investigación y a la conservación de las aves, de las abejas y del bosque de niebla. Yo soy Alan Monroy Ojeda, soy un ornitólogo apasionado y me interesa mucho nuestro papel como guardianes y como restauradores de la tierra. Como tal, el bosque de niebla es uno de los ecosistemas con mayor diversidad biológica por unidad de espacio y es también uno de los receptores y proveedores de agua para la mayoría de los habitantes. Y sin embargo, tan solo el 1% del territorio conserva este tipo de ecosistema. Entonces nosotros desde 2016 nos dimos a la tarea de proteger el bosque remanente y principalmente restaurar el hábitat degradado mediante la exclusión del ganado, la reforestación, la implementación de sistemas agroalimentarios y agroecológicos para fines de autosuficiencia alimentaria y también mediante sucesión natural ecológica. Y en 7 años hemos pasado de tener un potrero con algunos árboles a estar viviendo en un bosque en regeneración. Uno de los retos que tenemos es no solo restaurar el espacio que nosotros tenemos, sino también comprometer y generar una red de colaboración con nuestros vecinos, principalmente Cuenca Arriba, para lograr conservar toda la cuenca, que se mantenga limpia, que el bosque se mantenga conectado y también que el río se mantenga limpio y con suficiente agua. Notamos la presencia de cada vez más días de calor, menos días de lluvia, menos días de neblina, y entonces precisamente las acciones de restauración del bosque buscan mitigar este efecto de cambio climático, pero como siempre nuestro compromiso pues es lograr la restauración pues de todo el paisaje en beneficio tanto de la comunidad como de las especies. Una de las principales actividades que realizamos es la investigación de las aves mediante la observación metódica y el anillamiento científico. El anillamiento es una herramienta que nos permite marcar a las aves silvestres utilizando un anillito de aluminio, y entonces esta herramienta nos permite conocer medidas morfométricas, parámetros de sobrevivencia, de longevidad, de rutas migratorias de las aves. Y en su conjunto, las investigaciones generadas nos han permitido registrar más de 230 especies de aves en Kiekari, y el anillamiento nos ha permitido descubrir que mientras se va regenerando el bosque, nuevas especies de aves amenazadas están llegando buscando refugio en este espacio. Entre esas especies que estamos protegiendo se encuentran las aves migratorias, el zorzal maculado, el chipe de alas amarillas y el chipe de cachetes dorados, así como también proveemos de hábitat para especies endémicas como el mascarita matorralero y el chiviscoyo. Otra de las actividades que hemos realizado es la construcción de un vivero donde se producen plantas y árboles nativos, muchas de ellas de estas especies con fines de proveer alimento y hábitat para las aves y para las abejas. Y en general nosotros lo que aquí buscamos es conocer, restaurar y aceptar y tomar nuestro rol como guardianes de este bosque.